La ruĝa morto jam delonge desertigis la landon. Nenia pesto iam antaŭe estis tiel mortiga aŭ tiel abomeninda. Sango estis ĝia avataro kaj ĝia sigelo. La ruĝo kaj teruro de sango. Estis akraj doloroj kaj subita kapturniĝo, kaj poste abunda sangado el la poroj kun mortiĝo. La scarlataj makuloj sur la korpo kaj precipe sur la vizaĝo de la viktimo estis la pestinterdikto, kiu lin forbaris de la helpo kaj simpatio de liaj kunhomoj. Kaj la tuta atako, progresso kaj finiĝo de la malsano estis la okazaĵoj de duonhoro. Sed la princo Prospero estis feliĉa kaj sentima kaj sagaca. Kiam lia regno estis duone senhomigita, li vokis al si milon da sanaj kaj gajaj amikoj el inter la gekavaliroj de sia kortego, kaj kun tiuj ĉi foriris en la profundan apartecon de unu el siaj kastelecaj abatejoj. Tiu ĉi estis vasta kaj grandioza konstruaĵo, kreaĵo de la ekscentra kaj majesta gusto de la princo mem. Fortika kaj alta muro ĝin enzonis. La muro havis pordojn el ferro. Enirinte la korteganoj alportis fornojn kaj masivajn martelojn kaj kunforĝis la riglilojn. Ili decidis lasi nenian rimedon por eniro aŭ eliro pro subita impulsoj de malespero aŭ de frenezo interne. La abatejo estis abunde provizita per nutraĵoj. Per tiuj antaŭzorgoj ili povus spiti la kontaĝion. La ekstera mondo prizorgus sin mem. Dume, malsaĝe estas bedaŭri aŭ pripensi. La princo estis provizinta ĉiujn rimedojn por plezuro. Estis histrionoj, improvizistoj, baletistinoj, muzikistoj. Estis beleco, estis vino. Cio ĉi kaj sendanĝereco estis interne. Ekstere estis la ruĝa morto. Estis ĉirkaŭ la fino de la kvina aŭ sesa monato de sia apartiĝo, kaj dum la pesto plej ege furiozis ekstere, ke la princo Prospero regalis siajn 1000 amikojn per maskbalo plej nekutime grandioza. Ĝi estis volupta spektaklo. Tiu maskfesto. Sed unue mi rakontu pri la ĉambroj en kiuj ĝi okazis. Estis 7. Imperiestra ĉambraro. En multaj palacoj, tamen, tiaj ĉambraroj formas longan kaj rektan perspektivon, kaj la faldeblaj pordoj glitas malantaŭen preskaŭ ĝis la muroj je ĉiu flanko, tiel ke la vido tra la tuta etendo apenaŭ estas obstrukcata. Tie ĉi aferoj estis tre malsimilaj, kiel oni eble atendus pro la princa amo al strangeco. La ĉambroj estis tiel malrekte aranĝitaj, ke la vido ampleksis malmulton krom unu samtempe. Troviĝis akuta kurbo je ĉiu 20 aŭ 30 da metroj, kaj je ĉiu kurbo nova efekto. Dekstre kaj maldekstre, meze de ĉiu muro, alta kaj mallarĝa ogiva fenestro elrigardis sur fermitan koridoron, kiu sekvis la serpentadon de la ĉambraro. Tiuj ĉi fenestroj estis el kolorita vitro, kies koloro variis laŭ la ĝenerala nuanco de la dekoracio de la ĉambro en kiun ĝi malfermiĝis. La ĉambro ĉe la orienta fino, ekzemple, estis tapetita blue, kaj brilege bluaj estis ĝiaj fenestroj. La dua ĉambro estis purpura en ornamo kaj tapeto, kaj tie ĉi la vitroj estis purpuraj. La tria estis tratute verda, kaj tiaj estis la fenestroj. La kvara estis meblita kaj lumigita oranĝkolore, la kvina blanke, la sesa viole. La sepa ĉambro estis ĉirkaŭvualita per nigraj veluraj tapetaĵoj kiuj kovris la plafonon
cae muroin, falante, en pesae faldoe sur tapichon el la sama stoffo cae coloro. Sed nur en citiu chambro la coloro de la fenestroi ne respondis ie la decoratio. La vitro citie estis scarlata, malpalle sangi colora. Nu, nenie en la sep chambroi trovigis lampo au candelabro inter la amasso da orae ornamagioi qui cuscis disse metitai au pendis de la plafono. Nenia lumo elvenis el lampo au candelo in la tuta chambraro, sed en la corridoro qui lauiris la chambraron staris contra ciu fenestro pesa tripiedo, portanta brulantan fair corbon, quiu sendis siain radioin tra la colora vitro, cae tiel brilege illuminis la chambron. Cae per tio productigis multego da bril colorae cae fantasiae aperagioi, sed en la occidenta au nigra chambro, quiu flui sur la malhelain tapetajoin tra la sanguinuanza vitro, estis extreme terura, cae causis tiel sovagian aspecton en la visagioi de la enirintoi, che malmultae la convenintoi estis suffice curagiae iam metti la piedoin internein. En citiu chambro, ancau, staris apud la occidenta muro giganta horlogio el lebono. Gia pendolo sfingigis tien cae reen, con obtusa, pesa, monotona sono. Ca ciam la minut montrilo finis la circauiron de la ciferplato, ca la horo estis sonorigota, venis la latunai pulmoi de la horlogio sono, quiu estis clara cae lauta cae profunda cae treege musica, sed tiel stranga en noto cae en faso che, ie ciu forpasso de horo, la musicistoi de la orchestro estis devigatai pausi, momente in sia ludado, por ausculti la sonon, cae sekve la valsantoi devige cesis turnigiadi, cae ocasis mallonga confusigio tra la tuta gaia aro. Cae, dum la horlogia sonorado ancora udauris, oni rimarcis che la plei frivolai paligis, cae la pli agiae cae seriosai passigis la manoin trans la frunton, quasau en confusa revo au meditado. Sed, ciam la echoi plene cessis, facila ridado tui trafluis la cestantaron. La musicisto rigardis unul alian cae ridetis quasau ie sia propra timo cae malsagetso, cae flustre juris reciproce che la proxima sonorado de la horlogio causu en ili nenian similan emotion. Cae tiam, post forpasso de 60 minutoi, qui amplexas 3600 secundoin e la tempo qui forflugas, venis ancora plua sonorado de la horlogio. Ca tiam ocasis la sama confusigio, cae tremado, cae meditado, kiel antaue. Sed malgrau tiui aferoi gi estis gaia, cae belega festo. La gustoi de la duco estis strangai. Li possedis bonan oculon por coloroi cae effectoi. Li ignoris la nure la modain decoratioin. Liai planoi estis curagiae cae fairezai, ca liai conceptoi ardis per barbara brilo. Estas personoi qui credus lin frenesa. Liai sekvantoi sentis che ne. Estis necesse lin audi, ca vidi, ca tusci, por certigi che ne. Li estis directinta, grande parte, la moveblain beligagioin de la sep chambroi, ie la ocaso de tiu ci granda festo. Ca estis lia gvidanta gusto quiu caracterumis la festuloin. Estu certa che ili aspectis grotescai. Estis multe da parado, cae brilo, cae picantezzo, cae fantasio. Multe da tio, cio poste vidigis en Hernani. Estis arabescae figuroi con netaugai membroi cae ornamagioi. Estis delirai magagioi, ciain faras frenesulo. Estis multe da belo, multe da vanto, multe da strango,
iom da teruro, cae ne malmulte da tio cio povus estigi nauson. Tien cae reen e la sep chambroi pacis effective a rego da songioi. Cae tivi ci, la songioi, intertordigis, captante colorom de la chambroi, cae igante la sovagian musicom de la orchestro, shainic fasau la echo de iliei pasioi. Cae poste, jen sonoras la ebona horlogio, qui staras in la halo de la veluro. Cae tiam momente, cio cesas, cae cio silentas, crom la vocio de la horlogio. La songioi rigidigas, kie il staras, sed la echoi de la sonrigado formortas. Ili dauris nur momenton, cae facila duom subgita rido, flotte sequas ilin, dum ili forpasas. Cae num de nove la musico sonas, cae la songioi vivas, cae tordigas tien cae reen, pli gaie ol liam, penante coloron e la multinuanzae fenestroi tra quivi fluas la radioe e la tripiedoi. Sed en la chambron, quiu cusas plei occidente lat sep neniu masculo nun curagias iri, char la nocto forvelcas, cae fluas plei rugia lumo tra la sanguicolorai vitroi, cae la nigrezzo de la malpalai drapiragioi consternas, cae al tiu quies piedo surpasas la nigran tapishon, venas la apuda ebona horlogio obtusa sonoro pli solenne enfasa, ol iu ain quiu atingas la oreloin de tiui quiui partoprenas la pli forain gaiajoin de la aliai chambroi. Sed tiui aliai chambroi estis dense plenigitai, cae en ili febre batis la coro de vivo, cae la festado cirlige dauris, gis fine exonoris mes nocto ce la horlogio. Cae tiam la musico cessis, kiel mi racontis, cae la turnigiado de la valsantoi tranquilligis, cae estis gena cessigio de cio kiel antaue. Sed nun 12 batoi estis sonorigotai de la horlogio, cae sekve ocasis, eble, che pli da penso enigis con pli da tempo en la meditoin de la pensemai inter la festantoi. Cae sekve anca ocasis eble che antau la lasta echoi de la lasta sonoro tut plene silentigis, multae personoi e la amasso trovis tempon por percepiti la cieston de maschita figuro quiu gis tiam ne captis la attentom de iu ain. Cae ciam la famo pri tiu ci nova cesto flustre circa vastigis, levigis la tuta festantaro, zumo au murmuro, exprimanta malapprobon cae surprison. Tiam fine teruron, abomenon cae nauson. En conveno de fantasiagioi, tia ciam mi scisis, oni povus facile supposi che neniu ordinara aperajo estigus tielan sensation. Vere la vestagia liberegezzo de la nocto estis prescau senlima, sed la concernata figuro super concuris ciuin, cae transiris la limoin ec de la sendefina convenemo de la princo. Estas cordoi in la coro de la plei malprudenta quiui ne povas esti tuscitai sen emotio. Ec ce la plen perdigintai, por quiui la vivo cae la morto estas egale scherzoi, existas aferoi pri quiui oni ne povas scherzi. Facte, la tuta amasso nun shainis senti profonde che en la costumo camieno de la fremdulo estas nec spirito nec dezo. La figuro estis alta, cae malgrassega, cae voilita de capo gis piedoi en la vestagioi de la tombo. La masco, quiu cascis la visagium, estis tiel prescaue similigita la visagio de rigidiginta cadavro, che la plei detala exameno nur malfacile el trovus la trompon. Cae tamen cio ci eble estus tolerita, se ne approbita de la frenesae festanto circaue, sed la masculo permessis al si al prendi la tipon
de la rugia morto. Lia vestaggio estis smirita per sango, ca lia largia frunto, com la tuta traitraro de la visaggio, estis aspergita per la scarlata abomenaggio. Ciam la oculoi de la princo Prospero ecvidis tiun fantoman figuron, quiu per malrapida cae gravmiena movo quasau por pli plene subteni sian rolon, pasis tien cae reen inter la valsantoi. Oni rimarcis che li convulsiigis in la unua momento per forta tremego de teruro, au de malshato, sed tui poste lia frunto ruggigis pro colerego. Ciu curagias? Li rauce demandis alla cortegano e qui staris apude. Ciu curagias insulti nin per tiu ci blasfema moco? Captu, cae sin mastigu lin, proque nis tiu cium ni devos bendigi, iesum levigio de la creneloi. In la orienta cae blua chambro staris la princo Prospero, dum li eldiris timin vortoin. Ili sonoris tra la sep chambroi laute cae clare, char la princo estis curagia cae fortica viro, cae la musico iam mutigis ie la sfingo de lia mano. En la blua chambro staris la princo, un gruppo de palae corteganoi ce lia flanco. Unue dum li parolis, estis ioma eccuro de la gruppo alla intrudulo, quiu in tiu momento ancau estis tut proxima, cae nun per malrapidae cae maiestai pasioi, venis pli apude alla parolinto. Sed pro ia nedirebla timo, per quiu la frenesai pretendoi de la masculo inspiris la tutan amason, trovigis neniu quiu etendis la manon por lin excapiti. Tiel che, sen malhelpo, li preterpassi siem malpli ol metro la princon mem, cae dum la vasta convenintaro, quaso un impulse, retirigis de la meso de la chambro gis la muroi. Li marcis sen interrompe, sed per la sama gravmiena cae malrapida pasciado, quiu lin distinguis de la comenzo. Tra la blua chambro en la purpuran, tra la purpura en la verdan, tra la verda en la orangian, tra tiu ci de nove en la blancan, ca ec de citie en la violan, anta ol decida movo farigis por lin haltigi. Tiam, tamen, la princo Prospero, frenesigiante pro colerego cae la honto de sia momenta malcuraggio, rapide tracuregis la ses chambroin, dum neniu lin sequis pro morta teruro quium cium capitis. Li alte portis eltirintan ponardon, ca iam proximigis in rapida impetuezzo je 3 au 4 futoi de la foriranta figuro. Ciam citiu, atinginte la finom de la velura chambro, sin turnis subite, cae alfrontis sian persecutanton. Audigis acra crio, ca la ponardo fallis brillante sur la nigran tapishon, sur cion tui poste fallis mort sternite la princo Prospero. Tiam, vocante al si la sovagian curagion de male spero, aro da festantoi tui sin jetis la nigran chambron, cae, captinte la masculon, quies alta figuro staris recta cae sen mova en la ombro de la ebona horlogio. Expiregis pro nedirebla teruro, ie la eltrovo, che la tombi vestagioi cae cadavrezza masco, cium ili tuscis per tiel cruda fortego, en havas nenian palpeblan formon. Cae nun confessigis la cesto de la rugia morto. Li estis veninta, kiel stelisto en la nocto. Cae unu post unu fallis la festantoi en la sangrositai haloi de sia festado, cae mortis ciu in la malespera poso de sia falo. Cae la vivo de la bona horlogio eliris com tiu de la lasta gaiulo. Cae la flamoi de la tripiedoi mortis. Cae mallumo
cae putrado, ca la rugia morto, tenis sen liman regadon super cio.